ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ካብ ናይ ሲኣርጂ ስቱድዮ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና። Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det här är det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. Er broder Saladin med er broder Sem. እዚ ናይ መዓልቲ ቃል ድብል ፕሮግራምና ኩሉ ግዜ ብስፌንስካን ብትግርኛ ኢና ነቕርቦ። Det här dagliga ordet är på tigrinja och svenska som vi för fram. ምኽንያቱ መጽሓፍና ብዘላ ዓለም ኪዱ ስለ ዝብል ንትግርኛ ዝዛረቡ ጥራሕ ደይኮነ ካልኦት ድማ ካልእ ቋንቋ ንዝዛረቡ ንኽንበጽሕ ኢልና ዘዳለናዮ ፕሮግራም እዩ። Och det är för att Guds ord säger gå ut och nå hela världen, så vi når ut till alla som inte kan tigrinja bara. ስለዚ ሎሚ እግዚኣብሔር ጸግኡ ኣብዚሕልና ብስፌንስካ ክንትርጉሞ ጀሚርና ኣለና። Och nu har Gud ökat sin nåd över våra liv, så kan vi översätta det till svenska. ኣብ ቅድሜና ዘለዉ መዓልትታት ብኻልእ ብዙሕ ቋንቋታት እውን ክትርጎም እዩ። Och de dagarna som ligger framför oss så kommer vi kunna översätta till flera andra språk också. ምኽንያቱ ትግርኛ ዝዛረቡ ጥራሕ ክሰምዑ የብሎምን። Och det är för att det inte endast de som kan tigrinja som ska höra det här. ፕሬዝ ጋድ። ሎሚ እንካፈሎ ቃል ንዓለም ዝተዋህበ ህያብ ድብል እዩ። Dagens ord som vi kommer kolla på, det är gåvan som gavs till världen. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንዓለም ዝሃቦ ህያብ ዓለም እንተትፈልጦ ነይራ ከመይ ሰናይ ነገር ነይሩ። Om världen hade förstått den gåvan som Gud gav den, då hade det varit underbart. ኣምላኽ ክህብ ከሎ ኣዝዩ ለጋስ ወሃቢ እዩ። När Gud ger, han är väldigt givare. ለጋስ ወሃቢ ስለ ዝኾነ እዩ ድማ በቃ እቲ ኣዝዩ ኣብኡ ዘሎ ነገር ኣሕሊፉ ንኻልኦት ድህብ። Och eftersom han är generös givare, han ger det bästa han har. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ቲቶስ ምዕራፍ 1 ካብ ጥቕሲ 2 ክሳብ 3። När vi kollar i brevet Titus, kapitel 1 från vers 2 till 3. ከምዚ ኢሉ ኣሎ፣ በቲ እቲ ዘይሕሱ ኣምላኽ ቅድሚ ዘመናት ዘለኣለም ዘተስፈዋ ተስፋ ናይ ዘለኣለም ህይወት ግናኸ ብትእዛዝ ኣምላኽ መድሓኒና በቲ ንዓይ ሕድሪ ዝሃበኒ ስብከት ገይሩ ብግዜኡ ንቓሉ ገለጾ። Och det står, och ger hopp om evigt liv. Detta eviga liv har Gud, som inte kan ljuga, utlovat evig tid. Och när tiden var inne uppenbarade han sitt ord genom den förkunnelse som anförtrotts mig på Guds, vår frälsare, befallning. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንክርስትያናት ጥራሕ ደይኮነ ንብዘላ ዓለም ዘተስፈዎ ተስፋ፣ እዚ ተስፋ ድማ ብክርስቶስ የሱስ ዝለኣኾ ናይ ዘለኣለም ህይወት እዩ። Och det här hoppet som Gud gav till människorna, det är inte endast till kristna utan till hela världen om eviga livet. እዚ ህይወት እዚ ኣብ ኣምላኽ ጥራሕ ድርከብ ህይወት እዩ። Och det här livet kan man endast finna i Gud. እዚ ህይወት እዚ ካብ ኩሉ ናይ ጸልማት ግዝኣት ሓራ ድኾነ ህይወት እዩ። Det här livet är helt utanför den mörka världen. እዚ ህይወት እዚ ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ደው ክብል ብቕዓት ዘለዎ ህይወት እዩ። Och det här livet ger dig rätten att kunna få stå inför Gud. እዚ ህይወት እዚ ምስ እግዚኣብሔር ኣብ ሕብረት ኣብ ኣንድነት ከንብር ድኽእል ህይወት እዩ። Och det här livet ger dig rätten att kunna vara i relation med den levande Guden. እዚ ህይወት እዚ ዝለዓለን ዝበለጸን ህይወት እዩ። Och det här livet är det bästa och det högsta livet. እዚ ህይወት እዚ እግዚኣብሔር ንብዘላ ዓለም ኣተስፊዋ። Och det är det här livet som Gud gav till världen som ett hopp. እቶም ንክርስቶስ ኣሜን ኢሎም ዝተቐበሉ ነዚ ህይወት ተቐቢሎሞስ ኢንጆይ ክገብርዎ ጀሚሮም እዮም። Och för alla som har tagit emot Kristus och sagt ja till den kallelse får njuta av det här livet redan nu. እቶም ንክርስቶስ ወሲኖም ዘይተቐበሉ ድማ እዚ ተስፋ ኣለዎም፣ ግን ክሳብ ንክርስቶስ ዝቕበሉ እዚ ተስፋ ኣይወርስዎን እዮም። Så de som inte tagit emot Kristus har det här hoppet, men tills de tar emot hoppet så kan de inte leva det. ናይ ዘለኣለም ህይወት ግን ንኹሉ እዩ ተዳልዩ። Men det eviga livet är förberett åt alla människor. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዮሃንስ ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 16። Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 3, vers 16. ከምዚ ኢሉ ኣሎ፣ ኣምላኽ በቲ ሓደ ወዱ ዝኣመነ ኩሉ ናይ ዘለኣለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእሲ ንወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንድዚ ንዓለም ኣፍቀራ። Det står så här: Så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. ርኢኹም፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ክሳዕ ነቲ ሓደ ወዱ ዝህብ ንዓለም በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንድዚ ዘፍቀራ ናይ ዘለኣለም ህይወት ክሳዕ ዝህበና እግዚኣብሔር ኣፍቂሩና። Och här ser vi till vilken nivå Gud älskade oss, att han var villig att ge oss sin enfödde son så att vi kunde få evigt liv. ማለት ናይ ዘለኣለም ህይወት ክበና ዝኽእል እንኮ ወዱ ንዕኡ ክሳዕ ዝበና ክሳዕ ክንድዚ እግዚኣብሔር ኣፍቂሩና። Och det är till den här nivån att bara vi ska kunna få ta evigt liv, han var villig att ge sin enfödde son. ስለዚ እዩ ኣብ ህይወትና ንክርስቶስ ምቕባል ደድልየና። Och det är därför vi behöver ta emot Kristus i våra liv. ስለዚ ኣብ ህይወትና ንየሱስ ምዕዳም ደድልየና። Det är därför vi behöver bjuda in Jesus i våra liv. እቶም ብርድኢት ንክርስቶስ ዝተቐበልዎ እዛ ናይ ዘለኣለም ህይወት ኣብ ውሽጦም ኣላ። De som med förståelse har tagit emot Kristus i sina liv har det eviga livet. እዛ ህይወት እዚኣ ኣብ ሰማይ ምስ ከድና ንቕበላ ዘይኮነትስ ኣብ ምድሪ ኮለና ንጅምራ ህይወት እያ። Det här livet är inte ett liv vi tar emot när vi är i himlen, det är ett liv vi redan lever redan nu. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ዮሃንስ ምዕራፍ 5 ካብ 11 ክሳብ 13። Så om vi kollar i första Johannesbrevet kapitel 5, vers 11 till vers 13. ኣምላኽ ናይ ዘለኣለም ህይወት ከም ዝሃበና እቲ ምስክር እዚ እሞ፣ እዛ ህይወት እዚኣ ኣብ ወዱ ኣላ። እቲ ወዲ ዘለዎ ህይወት ኣላቶ፣ ወዲ ኣምላኽ ዘይብሉ ግን ህይወት የብሉን። ንዓኻትኩም ብስም ወዲ ኣምላኽ እትኣምኑ ዘለኹም ናይ ዘለኣለም ህይወት ከም ዘላትኩም ምእንቲ ክትፈልጡ ኢለ እየ እዚ ዝጽሕፈልኩም ዘለኹ። Och det står så här: "Och detta är vittnesbördet. Gud har gett oss evigt liv, och det livet är i hans son. Den som har sonen har livet. Den som inte har Guds son har inte livet. Detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv, ni som tror på Guds sons namn." ዋው፣ እዚ ዓቢ ብስራት እዩ። Det här är stor nyhet. እቶም ወዲ ዘለዎም፣ De som har sonen, ብኻልእ ኣዘራርባ እቶም ንክርስቶስ ዝተቐበልዎ፣ som med andra ord, de som har tagit emot Kristus. ንዕኦም ናይ ዘለኣለም ህይወት ኣባኹም ከም ዘላ ክትፈልጡ ኢለ እየ ዝጽሕፈልኩም ዘለኹ ኢልዎም። Så säger han till dem: "Jag vill att ni ska förstå och veta det jag skriver till er, att ni har det eviga livet." ፕሬዝ ጋድ። ስለዚ እዛ ህይወት እዚኣ ብሕጂ ትህልወና ዘይኮነት፣ ንክርስቶስ ብምእማንና ኦሬዲ ኣባና ዘላ ህይወት እያ። Så all ära till Gud, genom att tro det här till Kristus så har vi det eviga livet redan nu. እቶም ነዛ ህይወት እዚኣ ዝወሰዱ ንዘለኣለም ምስ እግዚኣብሔር ኣብ ሕብረት ክነብሩ እዮም። Och för de som har tagit emot det här livet så kommer de få leva i gemenskap med Gud i all evighet. እቶም ነዛ ህይወት እዚኣ ዝተቐበሉ ናይ እግዚኣብሔር ጽድቂ ኣብኦም ኣሎ። De som har tagit emot det här livet har Guds rättfärdighet över sina liv. እቶም ነዛ ህይወት እዚኣ ዝተቐበሉ ካብ ናይ ዘለኣለም ፍርዲ ኣምሊጦም እዮም። Och de som har tagit emot det här livet har kommit undan från domen. ሎሚ እዛ ህይወት እዚኣ ከም ዘላትኩም ርግጸኛታት ደይኮንኩም። Ni som inte är säkra som har det här livet i er idag. ግን ተድልየኒ እያ እዛ ህይወት ትብሉ። Men ni som säger: "Jag behöver det här livet." እዛ ሕጂ ድጽልያ ጸሎት ምሳይ ድገምዋ። Be den här bönen som jag kommer be just nu. ብመጽሓፍ ቅዱስ መሰረት ድሕሪ እዛ ጸሎት ግዴታ እዛ ህይወት ናትኩም እያ። Och efter den här bönen, i grunden av Bibeln, så är det säkert att det livet är i er då. ሰብ ብልቡ ኣሚኑ ይጸድቕ፣ ብኣፉ ተኣሚኑ ይድሕን ተባሂሉ እዩ። Det står: "Med munnen bekänner man och blir frälst, med hjärtat tror man och blir rättfärdig." ምሳይ ከምዚ ኢልኩም ጸልዩ። Så säg efter mig så här. እግዚኣብሔር ኣቦ፣ Herre Gud, ስለ ወድኻ የሱስ ክርስቶስ የመስግነካ ኣለኹ። jag tackar dig för din son Jesus Kristus. ኢየሱስ ክርስቶስ ስለ ሓጢኣተይ ከም ዝተሰቕለ፣ ዕዳ ሓጢኣተይ ኩሉ ከም ዝኸፈሎን ይኣምን ኣለኹ። Och jag tror nu att Jesus Kristus har dött och offrat sig för mina synder. ኢየሱስ ክርስቶስ ስለ ሓጢኣተይ ከም ዝሞተለይ ይኣምን ኣለኹ። Jag litar på att Jesus har dött för mina synder. ኢየሱስ ክርስቶስ ብሳልሰይቲ መዓልቲ ኣምላኽ ካብ ምዉታት ስለይ ከም ዘተንስኦ ይኣምን ኣለኹ። Och jag litar på att Gud reste upp honom på den tredje dagen för min skull. ኣብ የማን ኣምላኽ ከም ዝተቐመጠ ይኣምን ኣለኹ። Och jag litar att han sitter på Guds högra sida nu. ኢየሱስ ክርስቶስ ናይ ህይወተይ ጎይታን ኣምላኽን እዩ። Jag gör Jesus Kristus som min Herre och min Gud. ጎይትነቱ ኣብ ህይወተይ ይእውጅ ኣለኹ። Jag ropar ut hans herreskap över mitt liv. ንክርስቶስ ብምእማነይ፣ Genom tron på Kristus, ካብዛ ሰዓት እዚኣ ሓድሽ ፍጥረት ውሉድ ኣምላኽ ኮይነ ኣለኹ። från den här stunden har jag blivit Guds ny skapelse i Kristus. መንፈስ ቅዱስ ብእምነት ናብ ውሽጠይ ይቕበለካ ኣለኹ። Jag tar emot den heliga Ande genom tron. ህይወት ስለ ዝሃብካኒ ተመስገን። Tack för du har gett mig livet. ሓራ ስለ ዝገበርካኒ ተመስገን። Tack för du har frikänt mig. ኣሜን። Amen. ዋው፣ እዛ ጸሎት ድጸለኹማ እንቋዕ ሓጎሰኩም። እዛ ጸሎት ከም ድጸለኹም ጎይታ ከም ዝተቐበልኩም ጸሓፉልና ኣብ ኮመንት ኣብ ፌስቡክ፣ መታን ንሕና ምሳኹም ሓቢርና ንኣምላኽ ከነመስግን ደድሊ ማተርያል ከዓ ክንልእከልኩም። ሻሎም። Och alla ni som har tagit emot den här gåvan, stort, stort grattis. Och bekräfta för oss, skicka till oss, ni som har tagit det här beslutet, skicka till oss på chatten så att vi också får glädje med er och skicka till er information som kan hjälpa er på vägen. Guds frid.